Aïn Kerma. Inutile de chercher sur une carte de l'immense Algérie, le plus grand pays d'Afrique, ce petit bourg perdu aux confins de la Tunisie. Peu connu, sinon méconnu par les Algériens, Aïn Kerma est pourtant un lieu quasi mythique pour tous ceux qui, à travers le monde, perpétuent l'esprit de Frantz Fanon, le psychiatre et militant anticolonialiste, chantre des peuples en lutte pour leur émancipation, pionnier de la pensée tiers-mondiste. Né français en Martinique, Frantz Fanon s'est découvert l'âme d'un Algérien en travaillant dans l'hôpital psychiatrique de Blida, dans l'Algérois, durant la guerre d'Algérie. Il y touche du doigt très tôt les horreurs du conflit, en soignant à la fois des militaires français et des civils algériens, victimes et bourreaux confondus. Cohérent jusqu'au bout, il ne tarde pas à adhérer au Front de libération nationale, le FLN qui conduit la lutte pour l'indépendance. Dans le feu du combat sur tous les fronts, et d'abord intellectuel, il émet le souhait d'être inhumé en Algérie. Bientôt atteint de leucémie, il décède aux États-Unis début décembre 1961, 3 mois seulement avant les accords d'Évian qui scellent l'indépendance du pays qu'il a choisi. Sa dépouille est aussitôt acheminée à Tunis, où la direction du FLN au complet lui rend un hommage solennel. Il est inhumé peu après, à titre provisoire, dans la forêt de Sfana, non loin du village d'Aïn Sultan, sur le sol tunisien. Ce n'est qu'en 1965 que les cendres de l'auteur des damnés de la terre sont enfin mises en terre algérienne, dans le hameau d'Aïn Kerma, à proximité de la frontière. Il y repose toujours dans un humble cimetière de martyrs. Sur la plaque de marbre déposée sur sa tombe, on peut lire en arabe. Ceci est la sépulture du docteur Ibrahim Frantz Fanon, né à Fort-de-France le 20 juillet 1925, mort en Amérique le 6 décembre 1961. Il est inhumé selon son vœu dans le cimetière des martyrs d'Aïn Kerma le 20 juillet 1965. Le vœu de Frantz Fanon d'être enterré en Algérie n'est donc ainsi exaucé que 40 ans, jour pour jour, après sa naissance.